La Cruz Roja Costarricense es despachada después de las 2 de la tarde al sector de los barrios sur, principalmente el sector de Sagrada Familia y sus alrededores, donde se vio afectado por fuertes vientos que pasaron por el lugar. Lluvia también, y granizos que cayeron en el lugar. Ninguna persona está afectada, pero se atendieron 48 personas y 34 viviendas que se vieron afectadas. En este momento tenemos trabajando 3 carros de rescate, una unidad de soporte, una unidad básica y uno operativo, para un total de 20 cruzrojistas en el sitio trabajando.